wabarakatuh. Oke kawan-kawan, kali ini kita akan mendekat burung sembarang kawan-kawan ya, di belakang rumah. Ini enggak ada apanya kawan-kawan ya, enggak ada batasnya sama rumah itu rumahnya. Di belakang rumah kita ini hutan kawan-kawan ya, kebun. Mantap kawan-kawan, mantap. Oke. Ups, ada dua cabai-cabean kawan-kawan ya. Tuh ha. Aduh, kabur satu kawan-kawan ya. Burung sirtu juga datang kawan-kawan ya. Tuh ha. Satu kena, aduh. Satu udah kena kawan-kawan ya. Tuh. Kita tunggu dulu burung sirtunya. Apakah kena? Janganlah lepas, jangan lepas. Itu ada dua burung sirtunya kawan-kawan ya. Menjauh kawan-kawan. Mungkin kami terlalu dekat nih kawan-kawan ya. Ini kami pikat burungnya di belakang rumahku kawan-kawan ya. Itu rumahku itu. Nah, itu udah datang juga burung cabai-cabeannya. Kita lihat apakah dia bantu. Oh, mendekat. Oh, kena dua kawan-kawan ya. Kita ambil aja. Mas. Ada burung sirtu ya. Aduh. Lepas satu kawan-kawannya tuh. Lepas satu. Oke kawan-kawan. Itu ada orang yang lagi nebang pohon kelapa kawan-kawannya itu. Udah mulai jatuh kawan-kawan tuh. Udah mulai. Udah goyang-goyang. Jatuh. Awas. Oh.
Oke kawan-kawan, itu udah dapat satu burung gereja. Kita sudah angkat 3 burungnya kawan-kawan ya. Mantap. Ini di sekolah kawan-kawan ya, sekolah SD. Oke kawan-kawan, karena hari sudah mulai azhar, kita pulang kawan-kawan ya. Karena rumah kita juga dekat kawan-kawan. Burung gerejanya sudah kita lepaskan. Nah ini dia burung rencangnya juga mau kita lepaskan kawan-kawan ya. Tapi burung cabai-cabeannya mau kita pelihara kawan-kawan ya. Kita cinta alam, kita membudidayakan burung-burung di hutan kita. Oke, cukup sekian video kami kali ini. Jangan lupa like, comment, dan